Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ding and Madel Pilaw and family, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Marilyn Torres. Safe travel, Jesse and Meng Gonzaga, Christian Carlo Paras. Special intention, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang, Father Fernando David, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Giancarlo Tapnio, Ditz Anita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Ning Torres, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Pope Francis, Father Rolando Lopez, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Rayson Ramon Medina, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Oscar Santos, Mike D. Kleiner Bayani, Eliza Rain Tulio, Leonor Salazar, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica de Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, at Mary Lee Manalang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Lina, Ernesto Portedes, Epresita Portedes, Crispin, Antonina, death anniversary, Apolonio, Seferina, Jose, Rita, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakid, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Ating mikakapatad, bang abe-abe tayang matampang apagmasusyan ting Banal Eukaristia, aminan tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, anyaran pailunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, babayi meng alang patugut ing yatu, king kapamilatan deng e pasabing sakramento. Pasulungan me sana king dalan a painturu banua ing banal a kapulungan mu, at e me pagkaitan karing kasaupan a kailangan na keti king yatu. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Ngana ning Ginu, lalang kung bayung yatu at bayung banua, lubus nang makalingwan ing milyari king milabas. Magsaya kayu at tumula king kapilan pa man, king uli ning kanakung lalalangan. Mangatmu yang tula ing bayung Jerusalem a kanakung lalangan, at maging masaya la ring memalen na. Mikatmuan kung tula uli na ning Jerusalem, milako na ing tangisan karin, mawala na ing kagutgutan. E na la mate ring anak a bingut, at kumaba ya bie ing balang metung at metung, agpang king sukad na ning bie na. Mabilang lang anting kayanakan pa retang miras king idad a dinalan a banua. Mangabaldugan king perusan ku la retang mete bayu ing idad a ita. Manalakad lang bale ra at maging tuknangan da la. E la maging tuknangan da ring aliwang tau. Mitatag lang mulahan ubas at nabangnan do ring bunga ra. E la aliwa ring minum king katas ubas. Ing amanu ning Ginu. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu peintulot ing tumulala kakung kalaban king kakung kabiguan. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing padulung na ning kutkutan. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Saguli mu ing mua na, kabang kaba ing ganaka na. Karas ning bengi mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kakung kalungkutan. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Yan keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Aku ing pamanyubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku, agyang mate ya, mie yang pasibayu, at ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu ita? Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. King panaun a ita, meko i Jesus at minta ya Galilea. Uling i Jesus mismu ing pepatutu king e re gagalangan ing propeta king sariling balen na. Karas na Galilea, tinggap deng matula. Ikit da ring tau ing sablang depat na karin Jerusalem. Inyang piesta ning pamaglagpus, uling mekipamiesta la naman. Mibalik yang pasibayu king Cana, Galilea, nung nu na gewang alak ing danum. At karin Capernaum, ating metung a opisyal na ning gobyernu. Masakit ya ing anak nang lalaki. Pintalan ne inyang abalita na king dinatang i Jesus king Galilea ibat Judea. Pekisabi na king puntalan ne sa at pakayapan ing anak nang mamamate. Nganang Jesus, "Subali mu nung manakit kayung tanda at milagru, e kayu maniwala." Ngana ning opisyal, "Tara na, Ginu, pota e ta ne dasan mabie ing anak ku." Mekibat i Jesus, "Muli na ka, ing anak mu mie ya." Peniwalan ning lalaki ing sinabi nang Jesus at meko ya. Kabang pauli ya, selubungan de ring ipus na, at sinabi ra king kinayap ne ing anak na. Kitnan na la nung nanung oras ya kinayap ing anak. Ngarang mekibat, "Napun pu, king oras a ala 1, milako ing lagnat na." Kanita na ganakan ing tata, king ita ya ing oras, inyang sinabi nang Jesus, "Ing anak mu mie ya." Inya ya at ing mabilug nang pamilya meniwala la kang Jesus. Iti ing kaduang milagrung depat nang Jesus, inyang dinatang ya Galilea ibat Judea. Ing mayap nang balita, ing kekatamung kaligtasan. Atin pong metung, ay, nandito pa si sister. Meron pong isang kwento. sa isang perya, yung nagbibisikleta sa isang parang tali lang na ganyan, ganon. Yan po yung nakakamakhang panoorin kasi nagbibisikleta, tapos alambre lang yung kanyang dinadaanan sa taas. Ang pinaka-highlight nito, kasi namamangha yung mga nanonood, pero ang pinaka-highlight nito, kukuha siya ng audience, kukuha siya sa mga audience para sasakay dun sa bisikleta. Kung kayo po nanonood dun at kayong nilapitan, sasakay ba kayo? Sino pong sasakay dun sa bisikleta? Meron po ba? So, ganun po yung ano niya. Pero sa isa pong palabas na ganun, kaya ng ginagawa niya, no? Ganap na siya sa mga audience. Padaanin muna natin mga nangangampanya. So, as usual po, yun ang pinaka-highlight. Lumapit sa mga audience para mamili o kaya kausapin kung sinong gustong sumakay sa bisikleta at wala po. Pero mayroong isa ang nagtaas ng kamay, isang bata na, at siyang sumakay doon sa bisikleta. At yung bata, walang kakaba-kaba, ano, na nakasakay at gumaganon pa sa mga audience. Na katapos po ng palabas, tinanong yung bata kung bakit hindi natakot at kumakaway pa, sabi niya. Tanong ng mga tao, no? At sagot po ng bata, "Eh, paano po ako matatakot? Tatay ko po yun eh," sabi niya. "Tatay ko po yung nagbibisikleta doon, kaya wala akong kaba." Ano? Well, yun po yung tiwala. Na malaki yung tiwala nitong bata sa kanyang ama na hindi siya mapapahamak. Na, at tunay siyang mapagkakatiwalaan. Tunay niyang mapagkakatiwalaan ang kanyang ama. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung opisyal, no? Na lumapit sa Panginoon para hilingin sa kanya, hingin sa kanya na puntahan ang kanyang anak na naghihingalo, may sakit, no? No, pero sabi ng Panginoon, hindi na siya kailangan puntahan. Gagaling ang kanyang anak. Na, salita lang 'yon, no? Salita lang ng Panginoon, gagaling kanyang anak. Pero hindi na naghanap ng pruweba yung opisyal kung totoong gagaling kanyang anak, kasi wala naman yung, di naman niya kasama yung anak, nasa bahay. Pero naniwala itong opisyal sa sinabi lang ng Panginoon. At pag-uwi nga niya, nadatnan niya magaling ng kanyang anak. At nung tanungin kung anong oras gumaling ang kanyang anak, right nung sabihin ng Panginoon na gagaling siya. Ng ala 1, sabi rito, ala 1, no? At siguro ito po yung, dito tayo dinadala ng ebanghelyo, na itong kwento. Kung ganun din tayo maniwala sa sinasabi ng Panginoon, na yung mga sinabi niya ay totoo. Na, ay totoo. Na, kung ganun din katindi ang ating tiwala sa Kanya, na pag maniniwala tayo sa Kanyang sinabi, hindi tayo mapapahamak, no? Kundi yan ay para sa kabutihan natin, no? Kaya ito'y pagsusuri para sa atin kung ganun ba tayo katiwala sa mga salita, sinabi ng Panginoon, no? Yung pong huling sinabi ng Panginoon bago lisanin ang kanyang mga alagad, sabi niya, "I will be with you till the end of times." No? Tapos wala na, hindi na lang nakapiling ang Panginoon. Pero siyempre po, doon natin makita yung mga alagad na they truly believe what the Lord said. Na siya'y kapiling, nila magpakailanman, no? At sa atin din po ngayon, ito rin, no? Tayo ba'y naniniwala at nagtitiwala sa salitang binitawan ito ng Panginoon, na tayo ngayon na sumusunod sa Kanya, that He is with us till the end of time? No? Sa anumang pinagdadaanan natin, sa anumang pinoproblema natin, sa anumang kinahihirapan natin, do we believe that the Lord is still really with us? O nagdududa tayo? O nag-aalangan na tayong maniwala? Kaya ito pong opisyal dito sa ating ebanghelyo, hinahamon tayo. Matatapatan ba natin ang kanyang tiwala sa sinabi ng Panginoon, sa salita ng Panginoon, na sa pagsabi ng Panginoon, "Gagaling kanyang anak," right there and there, he believed what the Lord said. Matatapatan ba natin ganong tiwala nitong opisyal? Na tayo rin, eh, ganong tiwala at paniwalang paniwala sa anumang sinasabi ng Panginoon na ito'y magkakatotoo at ito'y totoo. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang kahilingan natin, tayong lahat na laging inaakay ng Panginoon tungo sa ating ikabubuti, para sa ating kapakanan. Sa bawat dalangin na idudulog natin sa Kanya, sabihin natin, "Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami." Para karing sablang e makibalu kang Kristo, miyantabayanan la sa papunta king sala ning ebanghelyu kapamilatan ning kekatang lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Para king mayap a panaun, maging masanting sa ing pupul at makapagsaya la ring sabla king kanwanan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pengari, mabiasa la sanang manalig king Dios kabang pagmalasakitan dong antabayanan ding karelang anak maging mayap a Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Para karing katubale tamu at kayabe king obra, maging pagmula na kata sana ning karelang sikanan at akit da sa kekatamu ing kapayapan at tula nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pasiknangan mu ke sa kapamilatan ning kekang alimbawa at grasya. Ban keta, kapamilatan ning kasakitan at tula ning kekaming bie Kristiano, dasan mi ing makapagmulala nang sala ning kekang alang anggang ligaya. Anunu ka mabibie at magari mangga man kapilan. Amen. Amen. Ain ku, Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, Dios ku, kekang katulan. Ding pusung sisipatan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kareting iyampang mi keka, apakiabutan mi sana ing bubunga ning pamidaun, ban nung melinis na kami king sablang kamalian mi, mibayu kami lub karing kasaupan a bibie mu, king pangaras king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid at sukat at makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ring anak mu, meyapan mu ing tinuldung panaun a makabukud, ban king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayungyungan, at supilan da ing milalung lugud karing bage lilipas. Kanita lalu ra lang balung pakamalan ampong pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampong banal, ikami ngan parangalan da ka, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipaligapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung i Among Paul, kambe di Carmelo, Meynardo, at i Felicidad. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain ming pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Mikakapatad tangan pu, nya yampang taya ngeni, iwagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kisming amanu mu, kumayap na ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, o kakung Dios, o kakung Ginu. Manalangin tamu. O Ginu, deti sanang banal a misteryo, kaybat mi pamung gimpanan, ibayu ra kami pusu at pagkalaman da kaming bie. Pabanalan da kami sana at isadsad king bie alang angga. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, ibayu meng banal mung kapulungan, kilub ampon lual. At pauli ning iti ya ing kaburian mu, king e na la agwantan ning saya ning katawan, ing pamanyadsad king espiritual dang nasa. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Mayap a oras, dakal pung salamat, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Thank you. Usanan meng krus tuki ka kanaku, usanan